สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ maˇ hawˍ daꞈ law saˍ ca hkaˉ bon. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi. Ngaˬ tawˍ kawˆ, ngaˬ dawˇ gawˇ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hkaˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ-oˬ le naˍ, ngaˬ mawˇ k'awꞈ tawˆ laˇ bawˬ. Kaˇ-oˬ le naˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ le. Maˇ heˆ ve teˇ maˬ loꞈ-e law mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Laˬ-oˬ mehˍ, laˬ-oˬ mehˍ. Laˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ g'euˆ kaꞈ ciˉ k'awꞈ ba leh awˬ hkawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ heh laˇ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ maˇ hpaw-a lawˬ le. ได้ยินชัดเจนมากครับ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Awˬ nyi paˍ นพดล le, ห้วยขี้เหล็ก maˬ hpawˇ chehˇ-a ve kaꞈ le. สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ ได้ยินชัดเจนมากครับ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Chi kaꞈ awˬ hkawˇ heh jaˇ-oˬ maˇ saꞈ ca hkaˉ bon-a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ awˬ tehˬ yoˬ laˇ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ ve kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ la awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, chaw ceuˬ maˇ g'a mehˍ tuˬ le g'a ga haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. A pa caˬ lonˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve le, awˬ hk'ehꞈ mvuhˇ jaˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ maˇ leuˉ le, Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve Laˇ hu chaw mawˇ le. มาแล้วครับผม ceˇ mehˍ le. มาแล้วครับผม ceˇ. ได้ยินชัดเจนมากครับ นพดล le. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le. นาทีจะซื้อ k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le. ชัดแจ๋ว k'oˆ leh ชัดแจ๋ว Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ a le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve mehˍ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ yawˇ maˇ taˍ uiˍ daꞈ k'o shu nehˉ hui htaꞈ maˇ taˍ uiˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ daꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ, gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ ciˉ maˇ gaˬ daꞈ heˆ kaꞈ loꞈ la leh na laˇ ve, yaꞈ puiˉ meh caˉ moˍ nawˬ aˉ laiˉ soꞈ ve le k'oˆ leh na laˇ ve le. Awˬ yanˇ ciˉ maˇ gaˬ daꞈ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ naw le le, nyi ma suhˍ ehˉ teˇ nyi ma le le le. Suhˍ ehˉ teˇ maˬ le le. Nyi ma suhˍ ehˉ teˇ maˬ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ ehˉ kaꞈ nyi ma suhˍ lonˉ kaꞈ le. Hk'a loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ leuˇ mehˍ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ feu piˇ sheˍ le. Feu piˇ leh yawˇ maˇ nyi law k'o yawˇ ve kanˉ yoˬ le, ngaˬ hui ve naˇ htiˇ chi awˬ hk'e feu piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la awˬ mehˍ ceˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hkui feu piˇ daꞈ haˍ le, teˇ hkui naˉ uˉ te htaˇ te loꞈ la k'o le, a ciˉ hpehꞈ haˍ leh le chi teˇ hkui awˬ yanˇ ciˉ maˇ gaˬ heˍ htaˇ le a ciˉ feu piˇ a le awˬ yanˇ toˉ k'o gaˬ ve naˉ le. Gaˬ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve a. Awˬ bon jaˇ mehˍ le hk'e k'o, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi awˬ hk'e maˇ jehˇ law le nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le tawˆ chehˇ ve law. Hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi jehˇ a dawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law mehˍ le. Hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htaiˍ htawˇ soꞈ ve le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ. Hk'e k'o hk'e hk'e le taˍ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh le YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ mehˍ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi nyi k'o mehˆ kaꞈ ciˉ nehˆ leh hk'e maˇ hk'e te leh naˍ, hk'e kaꞈ nyi ma ha lehˬ jaˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ ngaˬ hui htaiˍ htawˆ soꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve le Facebook page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve. Hk'e te leh hk'e YouTube hpawˇ lo kaꞈ Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le, awˬ shaˉ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ. Hk'e k'o hk'e, chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le ngaˬ hui. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shiˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa, chi teˇ ha pa le, k'awˇ ha pa, September ha pa le, yaꞈ nyi awˬ 13 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ zuhꞈ yaˇ hk'a gaˬ le suhˍ iˉ la tuˬ yoˬ le, nawꞈ iˉ la tuˬ yoˬ le. Zuhꞈ yaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e nawꞈ iˉ la ve naˉ, zuhꞈ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ la k'o nyi ma sha tuˬ ve le. Covid 19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma sha tuˬ ve, naꞈ uˉ teˇ maˬ naꞈ uˉ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu te law aˬ htoꞈ ma le naˍ, awˬ lawn te law k'o hk'e le ngaˬ hui Covid 19, naˍ baꞈ teˇ te law chi Covid maˇ heˆ law meh le. Covid chi hk'e naˍ baꞈ nyiˇ te law law le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ te law chi hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le, yaꞈ nyi mvuhˇ cha chi jaˇ hk'e te leh hk'e, hk'e k'ai ve kaꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la cawˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ law teˇ law k'o Covid le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve, Ceˇ maiˍ hk'aw lo ve leh Ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo ve, a lo ca dawˇ nyi k'o dawˇ maˇ tawˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi k'o hpaw tuˬ te ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shuˍ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai naˍ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o caˉ leh awˬ hk'e shehˆ law teˇ law law k'o hk'e, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ kaꞈ le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ le Covid aꞈ maˇ ponˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a shiˍ cawˇ ve naˉ, a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid awˬ lawn kaꞈ le a yiˇ yuˬ taˍ leh teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve naˉ le teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o, peuˬ taˉ k'o hk'e ngaˬ hui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve le shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ. Ngaˬ awˬ lawn laiˉ law cawˬ heˆ le, yaꞈ puiˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve maˇ heˆ le. A teˇ hkui awˬ leh meuˇ le shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ nyiˇ shehˆ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ law law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ รัฐบาล teˇ ha pa le le mawˇ pa caˇ tuˬ caˍ piˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui law k'o hk'aˬ ma g'a naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon, teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ leh 400 baꞈ mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Baꞈ hk'aw co chi awˬ hk'aw lo le hpu 1000 baꞈ k'awꞈ g'a ve le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, teˇ hpaˍ law k'o 500 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le. Nehˉ hk'awꞈ paˇ งบประมาณ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve nyiˇ law teˇ law law k'o kaꞈ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ peuˬ aˉ k'o le, เกษตรกร le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ รัฐบาล k'awꞈ caˉ leh ga k'ai tuˬ ve awˬ lawn le yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Te k'o kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o te lawˬ peuˬ te lawˬ le peuˬ aˉ k'o kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o, shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, aˬ hkaˍ ma kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, gui law hui maˇ de le. Aˬ hkaˍ ma le, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ law htaꞈ loꞈ e yoˬ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ leh mvuhˇ haw gu chehˇ le yawˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ special hpehꞈ k'ai-oˬ ve mehˍ le, โกเซิง k'oˆ ve chi teˇ diˬ kaꞈ le. Chi teˇ hkui a ciˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ciˉ yawˇ k'ai-oˬ law k'oˆ ma le. Yawˇ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ ve, oˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve nyiˇ shehˆ nyi gaˬ mehˍ dawˇ maˇ tawˆ ceˇ le. Haw jaˇ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ chi awˬ moˉ Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ k'ai ve lawˬ le, ภาคอีสาน hpawˇ le. Hk'e k'o ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve nyi ve law k'o le, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ yawˇ e law le laiˉ hpawˇ kaꞈ le, 30% te leh 40% awˬ hk'aw lo law mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'o k'o le, awˬ hawˉ hpawˇ nyi taˆ la shaˍ le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40% taˍ leh 60% le. ภาคใต้ตะวันตก le. Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'o 40% le. Hk'e te k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, awˬ hawˉ ve awˬ hawˉ teˇ maˬ ceh mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ, mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 60% ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ 30% le. Hk'e te a leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ 70% ceˇ le, mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ cawˇ ve le. Mvuhˇ awˬ le สกลนคร le, มุกดาหาร le, กาฬสินธุ์ le, กาฬสินธุ์ laˇ, ร้อยเอ็ด le, ยโสธร le, อำนาจเจริญ le, นครพนม le, chi teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le. Te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ ma naˉ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ 40% hk'e cawˬ law le. Eˬ le, teˇ ha ve a le. Ngaˬ hui Ciˇ mehˍ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a caweh haw ve yoˬ le. 40% cawˬ ve hk'e k'o, maˇ ve Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 40% cawˬ ve chi, เชียงราย le, จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย leh จังหวัดตาก law mehˍ le. จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ law le. Hk'e k'o, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ cehˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui Ciˇ mehˍ toˉ k'o yaꞈ nyi haw jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ la le. A lo mvuhˇ cha tsuhˆ daꞈ jaˇ le, Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Chi kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ 15 nyi taˍ leh 16 nyi law k'o le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ naˉ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. Shawˉ le, shawˉ te leh 16 nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ ha ve 60 leh, 60 te leh 70% hk'a gaˬ cawˬ tuˬ ve law le, k'awꞈ maˇ la tuˬ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ a leh 17 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o, a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve le. A ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve le, teˇ ha ve 40 te leh 60% hk'e ceh k'awꞈ k'ai tuˬ ve law le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ law le, teˇ nyi nyi k'o e mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi nyi law k'o e mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve le. Daꞈ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Iˉ kaˆ htuꞈ la ve le, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e, chi teˇ ha pa chi hk'a lehˬ laˬ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te le ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve. Ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ taw ve, g'uiˬ po teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law le. Peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi hk'e te laˇ neˉ hk'awꞈ hpawˇ law k'o guˇ chuˆ ve aꞈ, g'a hkanˍ caˇ la ve maˇ te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e k'awˇ ha pa gaˬ ve, k'awˇ ha pa kaꞈ, ha pa teˇ hkoˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui shawˉ teˇ ha pa gaˬ k'o, peu eˬ hpawˇ chehˇ ve le. Chi pa taw leh dawˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ kuiˬ k'o laˬ jaˇ le, maˇ laˬ kuiˬ k'o hk'a dehꞈ maˇ laˬ le. Teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le. Maˇ g'a na k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ g'a leh yoˬ ehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ peu eˬ g'a le. Dawˇ cawˇ jaˇ ve hk'awˇ hk'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ, teˇ hk'e laꞈ naw teˇ hk'e dawꞈ piˇ awˬ maˇ jawˬ ve law le. Ngaˬ awˬ hiˆ ceh teˇ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ suhˍ cawˇ neˬ le. Laꞈ naw teˇ hk'e htawˇ a laˇ k'o, haˆ taꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ buiˇ chuˇ buiˇ nuˬ te leh beuꞈ suh beuꞈ kaˆ tiˉ taˇ te chehˇ mehˍ le. A ma te le k'o, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve le. Baˇ law g'uiˬ law kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ kanˉ te ve ceh a yiˇ te jaˇ leh awˬ hk'e buiˇ chuˇ buiˇ nuˬ a peu suh caꞈ naˍ caꞈ te chehˇ law k'o, tcuhˉ beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e oˇ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, โควิด ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve le. Oˇ hk'e caˉ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ โควิด awˬ lawn k'awꞈ g'aꞈ nyi a shaˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai awˬ leh naˍ le, hk'aˬ hk'e gaˬ awˬ leh naˍ le. โควิด chi awˬ hk'e yaꞈ nyi caˇ laˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e a ciˉ awˬ yawˇ la ve k'o, ha lehˬ lawˬ lawˬ mehˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ shehˆ hinˉ, teˇ meunˍ shehˆ hinˉ, teˇ meunˍ awˇ hinˉ hk'e taˆ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ laˬ hk'e 20,000 hpaˆ 20,000 shehˆ kaꞈ gaˬ le, 19,000, 18,000, 19,000 Teˇ g'aˇ leh 13,000, 40,000, teˇ g'aˇ leh yaꞈ nyi 13,000 chi awˬ hk'e laiˉ nyi gaˬ ve naˉ, 13,000, 14,000 chi le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ 12,000 ceh k'awꞈ yaꞈ la ve k'o, 12,000 leh 583 g'aˇ le. Chi ve awˬ hk'e chi htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve a k'aw laˇ k'o caˇ laˇ nyi k'o, shaˉ g'awˬ sha ve yoˬ, a ciˉ hkeh la ve mawˬ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi 12,583 g'aˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi 11 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Hk'e k'o, htawnˍ yaˇ tehˆ g'a, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 163 g'aˇ ceh law le. Hk'e awˬ leuˉ law k'o hk'e htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi law k'o hk'e, 1,394,756 g'aˇ gaˬ law le. Chi hk'e htaiˇ miˬ ve caˇ laˇ mehˍ le, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ chaw suh ve a ciˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Chaw suh ve chi yaꞈ nyi awˬ 132 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 132 g'aˇ leh a ciˉ kaꞈ yawˇ la, a ciˉ kaꞈ k'awꞈ yawˇ la ve yoˬ le, chaw suh ve kaꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw ha lehˬ tuˬ ve 200 law le, 100 law k'o chaw naˬ kaꞈ yawˇ la ve le. 200 100 law k'o le a naˬ COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh ve kaꞈ yawˇ la law le. Hk'e k'o hk'e chaw a naˬ COVID hpehꞈ leh suh ve chaw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 14,485 g'aˇ gaˬ law le. 14,485 g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ te leh chi hk'awꞈ gaˬ la ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw le chaw naˬ a naˬ COVID 19 hpehꞈ leh awˬ hk'e gu na-e g'a ve kaꞈ, 16,304 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi ve kaꞈ daꞈ hpawˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw gu na-e ve le, gu na-e teˇ moˍ kaꞈ caˇ laˇ k'awꞈ maˇ la chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve a k'awꞈ nyi nyi le, hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a sheh ngaˬ k'oˆ ve, 1,390,756 g'aˇ le. 1,390,756 g'aˇ a k'oˆ hpiˇ law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo 1,227,332 g'aˇ chi awˬ gu na-e g'a-oˬ ve law le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e, 132,000 leh awˬ hk'e 113 g'aˇ ceh tiˉ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o caˇ leh ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ chiˇ le, naˆ chiˇ g'a juˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo 4,276,356 g'oꞈ hk'e juˆ peuˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˆ ve naˉ, naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ le le ve a kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ. Teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve 109,213 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ g'a ve le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a ve kaꞈ 106,570 g'aˇ law le. Hk'e k'o hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a ve chi 106 g'oꞈ ceh tiˉ cawˬ law le, 106 g'aˇ hk'e ceh law mehˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Hk'e k'o caˇ leh Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ la shaˍ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e Ceˇ mehˍ ve caˇ laˇ chi awˬ nyi leh chiˆ kanˉ k'ai laˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e caˇ laˇ chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi 96 g'aˇ cawˬ law k'oˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ. 96 g'aˇ tehꞈ tehꞈ le. Chi ve awˬ hk'e caˇ laˇ g'a ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi chi kehˉ maˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ sa taˇ kaꞈ ciˉ ka laˇ le. Hk'e k'o 96 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e chi hkui Ceˇ mehˍ ve caˇ laˇ hk'a peuˬ ve 7,413 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. 7,413 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve maˇ cawˬ law mehˍ le, chaw suh ve maˇ cawˬ law. Hk'e k'o 7,413 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le 6,876 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a-oˬ ve ceˇ le, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o 490 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui 96 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ neˇ jaˇ law mehˍ teˇ hkui. Ngaˬ kaꞈ maˇ yaw tcuh laˇ hehˉ dawˇ leh, k'ai chehˇ la, nawˬ yaw piˇ daꞈ leh naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 96 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi lehˬ le, Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawˉ te kaꞈ le บ้านหนองเต่า k'oˆ ve naˉ le ปิงโค้ง ce le, nawˬ อำเภอเจดีย์ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ moˍ lonˉ hpehꞈ ve lawˬ le. บ้านหนองเต่า k'o chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ yoˬ le. Eˬ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ naˉ le hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ pfuhˇ keu laˇ hk'aˬ e naˍ, tuˉ k'o le chi teˇ hkui g'aꞈ chaˍ chehˇ ve le hk'e k'o, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh teˇ kaꞈ yaꞈ nyi 51 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, 51 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ตำบลปิงโค้ง le อำเภอเจดีย์ บ้านหนองเต่า k'oˆ ve awˬ ti chi awˬ hk'aw lo mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyi kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o kaꞈ le เชียงใหม่ Frozen Food k'oˆ ve le, Frozen Food k'oˆ ve le อำเภอสันทราย Frozen Food, Frozen Food le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo kaꞈ le hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh awˬ chi ha lehˬ ha k'a pyawˬ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo naˉ le ร้านเมายำคาเฟ่ ceˇ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ pyawˬ pawehˇ kuiˬ awˬ ti naˉ le chi awˬ hk'aw lo kaꞈ 16 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. 16 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ lehˬ kaꞈ le Central Festival le, Airport le, hk'e te leh Central Airport kaꞈ ceˇ le. Saiˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve le Central Fest leh Central Airport nyiˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. Kanˉ te paˍ a naˍ โควิด g'a veu laˇ leh yehˬ k'a hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh pehˉ daꞈ k'ai ve le hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve yoˬ. 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le hk'a peu-eˬ 13 g'aˇ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh, a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve awˬ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui a naˍ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด laˬ ve teˇ g'aˇ ceˇ tiˉ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ chi k'awꞈ k'oˆ a shaˍ yaꞈ nyi ngaˬ oˇ ve chi ngaˬ hui เทศบาลตำบลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo le ngaˬ kaꞈ กรรมการ le, กองทุนเทศบาลตำบล oˇ ve awˬ hk'aw lo กรรมการ le, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ ta teˇ g'aˇ loꞈ e a leh, yaꞈ nyi ca hpawnˬ daꞈ e ve le, ca jehˬ daꞈ e ve chi awˬ hk'e a sheh teˇ hkui shaˍ ma na hk'aˇ bon k'oˆ meuˍ ve, oˇ Central Fest chi awˬ hk'e mehˇ baˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ chehˇ a ve law k'oˆ ve, chi ve le. Chaw oˇ ve moˍ hoꞈ chehˇ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ ve ma chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ miˬ chaw law le piˇ chaw yaˇ oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o, hk'e te leh awˬ hk'e coˇ ve CM k'oˆ naˉ le, เชียงใหม่ Frozen Food tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'e โรงงาน hpehꞈ ve. Hk'e k'o oˇ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ leh awˬ hk'e kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e chaw ngaˬ hui awˬ paˇ paˇ chehˇ a law yawˇ moˍ kaˇ awˬ chehˇ a ve law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw chi teˇ hkui lehˬ, nawˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e nawˉ taˍ oˬ k'oˆ ve le, nawˉ taˍ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ yoˬ le, nawˬ hpawˇ nawˬ ce daˇ awˬ chaw hui ca hk'aˬ na oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ nyiˇ hk'aˆ nawˉ taˍ leh awˬ na paˉ hk'aˆ teˇ hk'aˆ kaꞈ a naˍ tehˆ g'a ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a caweh hpehꞈ haˍ mehˍ teˇ kaꞈ hk'e maˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ leh le kaꞈ to chehˇ ve hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ kaꞈ awˬ baˬ tawˆ e maˇ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, a naˍ ca g'a veu leh awˬ baˬ awˬ k'awꞈ tawˆ e k'o le caˉ htaꞈ caˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ pfuhˇ veu leh pehˉ daꞈ k'ai la ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui yawˇ hui hk'aˆ kaꞈ huˉ a piˇ ve hehˉ le awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ leh mehˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi kaꞈ shaˍ teˇ k'o shaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ hkehˍ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ dawꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 96 g'aˇ ve chaw, 95 g'aˇ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˉ le, ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nuˇ awˬ le บ้านหนองเต่า le ตำบลปิงโค้ง อำเภอเจดีย์ chi awˬ hk'aw lo aˉ nyi kaꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo 74 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve le teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ kaꞈ hpehꞈ peu-eˬ laˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ k'o ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ jaw le. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le a naˍ teˇ g'aˇ pfuhˇ veu laˇ k'o le, hk'aˆ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ pehˉ daꞈ k'ai la peuˬ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw a shaˍ tiꞈ hk'aˇ chaw le awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve le yehˬ tcuhˉ k'aw a ve, hk'e k'o g'a caˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ k'o le, naˍ uˉ te daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ kaꞈ teˇ geh hpoˆ caˇ ve le, laˬ dawˬ ve le mui a leh daꞈ hk'o te daꞈ naˍ uˉ te daꞈ le. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˆ hk'aw loꞈ la laˇ k'o le, hk'aˆ uˉ te aˉ k'o hk'aˆ mehˍ hk'a geh kaꞈ zuhˆ la ve mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e โรคหากินเมือง k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o awˬ hk'e naˍ buiˬ lonˉ, naˍ buiˬ lonˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw diˇ hkawˇ le. Oˇ htaˇ law k'o awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ ceuˬ k'o naˍ buiˬ naˍ hk'aˇ k'oˆ ve naˉ, naˍ buiˬ naˍ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o naˍ buiˬ lonˉ chi awˬ caˉ htaꞈ caˉ te k'ai g'a ve naˍ buiˬ lonˉ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui teˇ g'aˇ pfuhˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh hk'e caˉ htaꞈ caˉ hk'e te pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ, nehˉ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o 74 g'aˇ ve chi awˬ shi caˇ laˇ tehˆ g'a ve ceh k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o tehˆ leh awˬ hk'e caˇ laˇ maˇ tawˆ g'a sheˍ ve naˉ, maˇ tawˆ la sheˍ ve oˇ hk'e teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, yoˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ maˬ chi yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e le le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw a te leh awˬ hk'aˇ gu a ve le. Yaꞈ nyi maˇ heˆ shawˉ pawˍ hpaw a te a ve le teˇ chaw awˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ tawˆ la ve le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw maˇ hpehꞈ sheˍ law mehˍ le, k'awꞈ caˇ leh online k'awꞈ hiˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ le k'awꞈ gaˬ la-oˬ le awˬ pa e geh awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve le chi teˇ hkui กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ se haˆ haˆ juˆ piˇ a leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw leh liꞈ hiˉ ca awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te gu a ve law le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a ยินยอม ve k'oˆ hk'e k'oˆ le Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a htawˆ hkanˍ piˇ ve naˉ, ngaˬ yaˇ naˆ tsuhˇ juˆ tcuh ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ yaˇ naˆ tsuhˇ juˆ a leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o hk'e, nawˬ kaꞈ a maˆ hkanˍ ve k'o naˉ, nawˬ kaꞈ htawˆ hkanˍ ve k'oˆ ve le. Nawˬ kaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o naˉ, chi pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaw tcuh gaˇ law k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ g'a juˆ piˇ ve k'o, oˇ hk'e k'oˆ leh le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ gaˇ k'o awˬ meh caˇ laˇ keu k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ gaˬ la chehˇ awˬ lawn le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, juˆ gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ htiˆ maˇ g'a heꞈ ve le, laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ juˆ piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se chi a ma naˉ, Pfizer k'oˆ mawˬ le, Pfizer le, Pfizer yuˬ leh yaˇ ehˉ htaꞈ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'awꞈ hpaw heꞈ mehˍ le, k'awꞈ caˇ leh online g'a k'awꞈ hiˆ k'ai sheˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi 96 g'aˇ laˇ. 96 g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ tehˆ g'a ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ naˉ le. Oˇ ve chi teˇ hkui ponˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui chaw สันทราย teˇ taw laˬ ve chi teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ meuˇ hk'aw a naˍ tehˆ g'a laˇ k'o, chaw pawˆ kaꞈ laˬ ve, chaw pawˆ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve, chaw teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve k'oˆ ve, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ca hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi ngaˬ hui หมู่ 6 le, a sheh ngaˬ k'oˆ meuˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bawehˇ chi awˇ bawehˇ hk'e te dawꞈ daꞈ la ceˇ k'oˆ ve, teˇ bawehˇ nyiˇ bawehˇ k'oˆ leh, hk'e te leh awˬ chi tzuhˬ hk'a geh dawˬ ve chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ nyiˇ te leh naˍ baꞈ awˇ chi hk'e te dawꞈ daꞈ ve naˉ. Chi teˇ g'aˇ maˇ dawˬ law ceˇ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ, chi ve awˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ chi le awˇ bawehˇ dawꞈ daꞈ ve naˉ. Chi teˇ g'aˇ maˇ dawˬ leh chi teˇ g'aˇ maˇ geh lo ceˇ, hk'e te chi shehˆ g'aˇ geh lo k'o, k'oˆ gaˇ ve tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ le awˬ moˍ moˍ te chehˇ ve chi, chi teˇ hkui ngaˬ hui a naˍ geh ve law mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ moˍ hpoˆ ve chi jehˇ mehˍ le, awˬ moˍ hpoˆ ve tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ bon te ve kaꞈ chi teˇ hk'e k'awꞈ te laˇ k'o jehˇ htaꞈ cawˇ hehˉ ngaˬ dawˇ shawˉ pawˍ law k'o hk'a shaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le g'a law na ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e te ca laˇ kaꞈ shawˉ pawˍ teˇ nyi k'o maˇ k'awꞈ te ca laˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o ceˇ maˬ kaꞈ a naˍ a ciˉ hkehˇ la le caˇ laˇ teˇ hpaˍ le โควิด hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ a hkawnˍ piˇ laˇ ve naˉ 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo hpoˆ leh le ภาษา hpawˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ te hpehꞈ aw k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ chi hk'e taw taw k'awꞈ taˆ laˇ k'oˆ leh le. Tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le chi teˇ ceuˬ lehˬ liꞈ sa taˇ chi awˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ piˍ pa puiˉ ve le คำสั่ง le tawˇ hkawˇ gaˬ la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve le. K'awꞈ caˉ le ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai loˬ le saꞈ ca hk'a bon le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ law na maˇ taˍ hehˉ le ceˇ maˬ a ciˉ hkaˉ maw leh le. Loꞈ meh g'aꞈ tcuh ve a ciˉ na e law le saꞈ ca hk'a bon chi le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai le ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 17 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ chi hk'e nyi nyi law k'o 10 hpaˆ 10 hpaˆ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ 17 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw naˬ nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chaw suh ve nyiˇ g'aˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ maˇ cawˬ hk'e k'o hk'a peu-eˬ caˇ laˇ suh ve chi 34 g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˉ awˬ 17 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 3169 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 3169 mehˍ le. Naˍ baꞈ hoiˉ naˍ baꞈ mehˆ mehˍ le. Hoiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo le haꞈ shaˉ leh gu na-e ve chi kaꞈ 2789 82 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Gu na-e g'a-oˬ ve 2782 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw หมายเลข daꞈ jaˇ lawˬ le, 353, 353 g'aˇ ceˇ le. Chi awˬ hk'e, hk'e k'o hk'e, 17 g'aˇ ve chi htaꞈ le ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve naˍ le, a ciˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Oˬ, mehˬ shehˉ lo law mehˍ le naˍ baꞈ teˇ, mehˬ shehˉ lo k'aw g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Mehˬ shehˉ lo le a hpui mehˬ shehˉ lo k'aw g'aˇ tehˆ g'a ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui mehˬ shehˉ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 612 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. อำเภอแม่สาย le, chi อำเภอแม่สาย 612 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o อำเภอเมืองเชียงราย maˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o hk'e awˬ nu teˇ kaˬ chi อำเภอแม่จ๊ะ kaꞈ teˇ g'aˇ law le, อำเภอแม่จ๊ะ kaꞈ teˇ g'aˇ, maˇ mehˆ puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ leh le, อำเภอ Chi Hkawˆ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอเวียงชัย kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ kaˬ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le, อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ ve teˇ hpaˍ le. อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Hk'aˆ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve naˍ chi yawˇ รายละเอียด maˇ k'oˆ la le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui caˍ vaˆ ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw suhˉ 17 g'aˇ suhˍ ve nyiˇ g'aˇ yoˬ le. Caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le a tcuhˇ nyi a le. Ceˇ maiˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saˍ ca hkaˇ bu a, 96 g'aˇ, Ceˇ haiˇ, 17, พะเยา awˇ g'aˇ, จังหวัดน่าน shehˆ g'aˇ, แพร่ 13, ลำปาง nyiˇ g'aˇ, ลำพูน 27 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 28 g'aˇ mehˍ le. แม่ฮ่องสอน k'awꞈ maˇ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ maˇ k'o Laˇ huˍ sehˉ lehˉ le, mvuhˇ hpawˇ chehˇ maˇ ve le แม่ฮ่องสอน le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ caˇ laˇ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le. Ceˇ maiˍ peuˬ aˉ k'o maˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ แม่ฮ่องสอน chehˇ a law le. Naˍ baꞈ teˇ tuˉ k'o Ceˇ maiˍ le, peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ shehˆ law k'o ลำพูน le. Awˬ kaˍ awˬ nyu naˍ baꞈ awˇ law k'o Ceˇ haiˇ awˬ leuˉ law k'o maˇ maˇ jaˇ le, awˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh 13 g'aˇ le จังหวัดแพร่ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, บัตรคนจน htaꞈ caˇ daꞈ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh g'aꞈ na loꞈ la ve maˇ k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bu a le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, นายธนากร le วังบุญคงชนะ le yawˇ lehˬ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le. นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ le จันทร์โอชา teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ taˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le นายกรัฐมนตรี yoˬ le, พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา k'oˆ ve le. กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ caˇ daꞈ leh le k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ ve naˉ le, k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ, k'awꞈ dawˇ, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve naˉ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo le teˇ moˍ le le geh lo hk'a zuhˆ ehˍ gaˬ e tuˬ naˉ le hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh le saˍ ca hkaˇ bu awˬ hk'e k'o, caˇ laˇ g'awˆ ve maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ k'aˇ k'aˇ htawnˍ htawnˍ kuiˬ ca cawˬ ve law le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ hpehꞈ sha ve chaw le maˇ g'a cawˇ ve chaw kaꞈ บัตรคนจน g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ heˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o le teˇ pawˆ shu ca k'oˆ hu piˇ a ve law le. บัตรคนจน te awˬ meh keu ve chi shu nawˬ hui k'oˍ a maˇ e a ve ceˇ mehˍ k'oˆ leh le. Chi hk'e ca k'oˆ hu ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ chaw hpehꞈ ve naˉ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh maˇ ca keu leh maˇ g'a ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te gaˇ ve laiˉ hk'awꞈ g'aꞈ na ve le yaꞈ hk'aˇ shu maˇ hpaw le. Naˍ hk'a bon hkawˇ maˇ na ve pa taw maˇ g'a caˇ ve laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh le, maˇ k'awꞈ te g'a le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw tuˬ le บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ leh a lo na loꞈ la ve le. Peuˬ laˇ htaˇ liꞈ sa taˇ tcuhˉ tcuhˉ taw a oˬ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โควิด k'awꞈ te a leh k'awꞈ gawˬ e heˍ ve k'oˆ ma le บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh ve k'oˆ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi saˍ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ naˉ saˍ ca hkaˇ bu a. 13 laˬ a laˬ hk'e 14 laˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ le. 13 laˬ hkawꞈ sehˉ ngaˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e g'a ve ceˇ le บัตรคนจน le chi teˇ hkui le. Teˇ ha pa le le รัฐบาล mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon le. Chi teˇ hkui law k'o teˇ hpaˍ law k'o 100 pa ve 400 baꞈ, teˇ hpaˍ law k'o 500 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o Chi teˇ hkui le yawˇ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh le กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ บัตรคนจน maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ suhˉ le hk'aˬ 2 laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ naˉ. Oˇ, daꞈ jaˇ neˬ 2 laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ te mehˍ le awˬ suhˉ kaꞈ le. Awˬ suhˉ 2 laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ tuˬ ceˇ. 13 laˬ 605 meuˬ g'aˇ awˬ suhˉ kaꞈ 2 laˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'o leh k'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi awˬ hk'e a sheh ngaˬ g'uiˬ ve a ma te leh k'o นายกรัฐมนตรี ประยุทธ์ จันทร์โอชา k'awˇ laˇ leh ngaˬ yawˇ e a dawˇ nawˇ laˇ ve le. Ngaˬ piˇ a naˉ, yawˇ awˬ hk'e นายกรัฐมนตรี le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา chi yawˇ maˇ k'oˆ puiˉ yoˬ. นายก ปะอูชา tiˉ k'oˆ ve le yoˬ. Chaw mawˇ k'o maˇ piˍ ve le te maˇ laˬ oˬ naˉ le oˇ ve awˬ yaꞈ piˇ naˉ le. K'awˇ laˇ leh ngaˬ ve yawˇ dawˇ mawˬ laˇ ve le. Hk'e te leh le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui awˬ piˍ g'a ve 13 laˬ 605 meuˬ g'aˇ chi kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh le, chi ve teˇ moˍ toˉ k'o le yawˇ hui g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ te a ve law le. Maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ hpu cawˬ ve hpehꞈ sha ve chaw htaꞈ law k'o yuˬ hk'awꞈ a te a ve law. Yaꞈ hk'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh haˍ g'awˇ ve teˇ moˍ law k'o k'awꞈ caˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ meh k'awꞈ keu tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le awˬ suhˉ kaꞈ 2 laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ tuˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le chi ve liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le. Chi teˇ hkui โฆษก le ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo le yawˇ awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ laˇ sheˍ le hk'aˬ teˇ nyi hpaw tuˬ ve maˇ k'oˆ mawˬ. Dawˇ k'o hk'e chi teˇ pa chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล kanˉ te ve chi teˇ pa k'o, yawˇ ve งบประมาณ hpawˇ ve naˉ budget peuˬ e ve k'oˆ ve. Hk'e k'o shawˉ teˇ ha pa k'o k'awꞈ taˍ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, chi ha pa peuˬ hpawˇ k'awꞈ keu tcuh laˇ naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e shawˉ teˇ ha pa g'a taˍ te k'ai tuˬ naˍ le. Chi hk'e k'o teˇ nyi teˇ nyi hk'a leh hpaw na chehˇ a mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui shu ho laˇ leh a le, a ciˉ kawꞈ shehˉ kawꞈ shehˉ te cawˇ naˍ maˇ te cawˇ naˍ dawˇ leh awˬ maˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ g'a caˇ leh hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw laˇ law k'o, nawˬ hui kaꞈ shu hpaw laˇ k'o haˆ pawˆ keu le haˆ te. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh shu g'a caˇ ve mawˬ a leh laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ ve. Awˬ lawn k'o chi oˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ga ve law haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga ve awˬ tehˬ law tehꞈ k'oˆ leh le yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ na g'a laˇ ve htaꞈ pa taw te gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu awˬ yaˇ piˇ laˇ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ hpaw a leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve maˇ heˆ le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ le. Iˉ kaˆ taˆ maˇ laˇ k'o hk'a lehꞈ nyiˉ kuiˬ aꞈ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ taˆ maˇ laˇ, iˉ kaˆ taˆ htaˇ k'o hk'a lehꞈ nyiˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ ve, aˬ teˇ hkui mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ k'o hk'e iˉ kaˆ maˇ cawˬ la k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e น้ำขึ้นให้รีบตัก k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ chaw yaꞈ la k'o yawˇ hk'aw yaꞈ yaꞈ leh peuˬ le, mawˇ yaꞈ leh teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e chi teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui รัฐบาล le yawˇ hui kaꞈ โครงการ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw laˇ ngaˬ hui kaꞈ haˆ te k'ai le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hk'e k'o ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ ciˉ ciˉ g'a ve chaw teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ dawˇ law k'o, ca k'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ ciˉ ciˉ g'a kaꞈ teˇ hpaˍ k'o yawˇ caˇ laˇ maˇ tawˆ ve le. Chaw teˇ hpaˍ k'o เงินเดือน เงินสด hk'e te laˇ leh yawˇ teꞈ chiˉ ประกันสังคม teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ g'a kaꞈ oˇ รัฐบาล hpawˇ maˇ tawˆ naˉ. Oˇ hk'e le k'o le chi teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve chaw le, maˇ g'a hpiꞈ hpaˇ tuˬ le, maˇ g'a k'aˉ k'aˉ htawnˍ htawnˍ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ le, hk'a dehꞈ k'awꞈ สำรวจ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ สา caˬ hkaˇ bon. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shi caˇ shi laꞈ piˍ baˇ yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน k'awꞈ kaˇ ve mawˬ ve ceˇ le. Chi ve yawˇ laꞈ keh teh a ve cawˬ le. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo neˇ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ te caˇ ve awˬ hk'aw lo 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a g'a ve mehˍ. 100,000 baꞈ awˬ leuˉ g'a law k'o teˇ hk'awꞈ ve a le 100,000 ca g'a law k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ g'a le. Yawˇ ve keh cawˬ ve le hk'e k'o, hk'e te leh nyiˇ moˍ hk'e pehˍ a k'oˆ ma yawˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve le. Kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo 300,000 maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, peuˬ laˇ htaˇ le teˇ ha pa ve 300 baꞈ hpfuhˇ le mawˇ pa caˇ tcuh ve. Hk'e te leh 300,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a leh 100,000 baꞈ awˬ hawˉ ceh ve teˇ moˍ law k'o 200 baꞈ ceh piˇ k'oˆ ma mawˇ pa caˇ ve. Yawˇ keh oˇ hk'e te teh a ve le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le teˇ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa ve chi teˇ hkui le 400 baꞈ pa caˇ g'a ve. Teˇ hpaˍ law k'o 500 baꞈ pa caˇ g'a ve le, mawˇ pa caˇ ve le. Chi teˇ ha pa pfuhˇ teˇ ha pa e ceh le hk'a dehꞈ pa caˇ le 12 ha pa hk'a gaˬ e le 400 baꞈ leh 500 baꞈ ve chi hk'e te g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh สา caˬ hkaˇ bon peuˬ laˇ htaˇ hpu awˬ tcuhˉ tcuhˉ e le, เงินสด k'oˆ ve naˉ le hpu nyiˇ yuˬ g'a ve chi kaꞈ teˇ hpaˍ 500 g'a ve, teˇ hpaˍ 1,000 g'a ve maˇ shu daꞈ chi ve aꞈ laˬ ve le yawˇ pehˍ ve nyiˇ moˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ ha pa ve peuˬ laˇ htaˇ yawˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ ha pa ve 50 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ awˬ k'o hk'e 100 baꞈ le. Oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ laˬ ve le. awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ g'aꞈ k'ehˉ a le. Maˇ heˆ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ve aꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ a le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve chi le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ le hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ leh le, g'a cawˇ ve chaw law k'o k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve law k'o k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh haˍ ve g'awˇ ve nyiˇ laˬ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh saˍ caˬ hkaˇ bon โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˉ lawˉ teˇ pawˆ 1500 baꞈ ve yehˇ poˬ laˇ nawˬ. Ngaˬ teˇ k'o, a suhˉ teˇ suhˉ k'o 90 baꞈ leuˉ a law le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ ca caˇ leh, peuˬ heˍ laˇ. Maˇ maˇ peuˬ sheˍ, a ciˉ k'aˇ heꞈ hk'e kaꞈ 100 baꞈ kaꞈ maˇ loˇ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ pfuhˇ le, teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 1500 baꞈ g'a ve chi yehˇ maˇ peuˬ kaꞈ, sawˉ 100 pa 10 pa nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve 1500 baꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'awˆ teh leh oˇ teˇ hk'aˇ teˇ geh yehˇ k'ai hpehꞈ awˬ ceˇ. Taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ le. Yehˇ maˇ peuˬ kaꞈ hk'e taw taw taˇ kiˍ yehˇ le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yehˇ le awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ 1200 pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le. A suhˉ htaˇ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ ve, haˉ g'a hkeˍ yehˇ ve k'oˆ leh, 1500 keu laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ 1500 k'awꞈ keu leh teˇ hpaˍ k'o g'awˬ zuhˆ yehˇ leh, 100 pa kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ pon law k'o hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, a mvuhˇ lawꞈ k'aw sha g'uˇ teˇ poˬ le awˬ ca caˇ e ve, oˇ awˬ suhˍ ca caˇ toˇ ve chi awˬ hk'e hkehˇ a law k'oˆ ma, 40 baꞈ hk'e k'o ngaˬ hui 20 baꞈ ceh g'a keu leh le. Oˇ hk'e te leh, hkehˇ a law hk'e k'o ngaˬ oˇ sha g'uˇ awˬ ceh caˇ leh maˇ peuˬ heˍ ve le. Hk'e k'o le chi kaꞈ, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, nyiˇ pfuhˇ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le 1500 baꞈ chi awˬ le gaˬ la tuˬ ve sawˉ 100 pa, 10 pa le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve le โครงการคนละครึ่ง chi le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ 1500 baꞈ k'awꞈ keu laˇ ve 10 pa awˬ hk'aw lo chi, daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve le chi teˇ hkui กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui caˉ daꞈ peuˬ ceˇ le delivery mawˇ g'awˬ suˍ ve Grab Food maˇ k'oˆ le Panda teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le, Grab Food maˇ k'oˆ le Panda le, oˇ ve hk'aw shaˍ caˇ leh chi โครงการคนละครึ่ง kaꞈ yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ htehˍ laˇ ve ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ le chaw bawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon. Hk'e k'o chi kaꞈ 1500 baꞈ kaꞈ le sawˉ 100 pa, 10 pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a ve โครงการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล 1500 piˇ laˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ 1500 baꞈ g'a tawˆ ve le. Teˇ geh g'a tawˆ leh teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh teˇ geh g'a yehˇ ve le. Ngaˬ hui ve hpu maˇ keu a k'o maˇ yehˇ g'a mehˍ le teˇ hpaˍ le. Shu awˬ 1500 peꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ve kaꞈ 1500 g'a k'awꞈ keu ve. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 150 ceh yehˇ g'a ve le. Shu mawˇ 150, ngaˬ hui ve 150, pawˆ daꞈ k'o 300 yehˇ g'a ve. Chi kaꞈ awˬ bon g'a law k'oˆ yehˬ teˇ pawˆ pawˆ awˬ mehˍ lehˬ le. Awˬ miˇ yaˇ suhˍ leh awˬ hk'e awˬ baˬ k'ai leh awˬ mehˍ lehˬ teˇ poˬ ca caˇ gaˇ dawˇ law k'o 300 baꞈ yehˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui baꞈ คนละครึ่ง cawˬ law k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh, คนละครึ่ง caiˍ ve mehˍ k'oˆ piˇ law k'o tawˇ paˉ lo oˇ ca shaˍ caˇ leh 600, 600 peuˬ law k'o ngaˬ hui 300 g'a htehꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve chi awˬ hk'e, oˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ leh le, 600 peuˬ law k'o 600 kaꞈ maˇ g'a caiˍ ve, yawˇ kaꞈ 300 ngaˬ kaꞈ 300 g'a leh le. K'oˆ gaˇ ve hk'e, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 ceh yehˇ g'a ve yoˬ le. Mawˇ ca vuiˬ ve le. ยาสีฟัน laˇ tcuhˍ chiˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ le sha pehꞈ. Iˉ kaˆ hehˉ tuˬ ve oˇ hk'e ca vuiˬ law k'o hk'e 300 ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve le. Ngaˬ hui awˬ leuˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le a lo yehˇ maˇ jaˇ law le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ law le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o, mawˇ 300 baꞈ g'a vuiˬ cawˇ kaꞈ 150 g'a tawˆ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ maˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Teˇ law cawˬ heꞈ law shaˍ caˬ hkaˇ bon เกษตรกร awˬ moˍ le, เกษตรกร awˬ moˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le เกษตรกร awˬ moˍ ขึ้นทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chi le chi kaꞈ le เกษตรกร awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ le เยียวยา ve hpu teˇ diˬ k'awꞈ yehˇ leh le เกษตรกร muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw le เกษตรกร awˬ meh cawˬ ve teˇ hpaˍ hiˉ laˬ sehˆ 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 muiˬ g'aˇ hk'e cawˬ law le. Chi ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ รายละเอียด le sa taˇ hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ la heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui ga piˇ ve ceˇ เยียวยา ve le เยียวยา เกษตรกร k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, ตลาดนัด te maˇ g'a, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hawˉ caˇ maˇ g'a, laˇ yehˬ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ caˇ maˇ g'a naˉ le. ตลาดนัด maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw online hpawˇ teˇ g'aˇ hawˉ caˇ ve k'oˆ ma. Online k'awꞈ hawˉ k'o le laˇ yehˬ suhˍ chi awˬ guiˬ k'uˉ maˇ htu ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ suhˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo shu maˇ haꞈ gaˇ law k'oˆ ma, luˬ e la keuˆ e la ve hkiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw kaꞈ le, teˇ hkui le laˇ yaˇ miˬ te a ve chi kaꞈ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ keu hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ g'a keu sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca keu a ceˇ mehˍ le เกษตรกร hpehꞈ ve chaw naˉ le. Hk'e k'o เกษตรกร awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ le รัฐบาล เยียวยา laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. เกษตรกร awˬ moˍ aˬ meh รัฐบาล maˇ ga laˇ oˬ ceˇ laˇ, maˇ เยียวยา laˇ ceˇ laˇ k'oˆ leh le, na laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ k'o daꞈ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ g'a kaˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le liꞈ sa taˇ รัฐบาล le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jiˬ cheˆ taˍ ve liꞈ tawˆ la laˇ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ kaꞈ liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le haˆ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ heˆ le. Nawˬ shehˆ law cawˬ k'oˆ leh, shehˆ law ve law na ve, teˇ law peuˬ teˇ law. Poˬ ngaˬ ve shehˆ law teˇ yuˬ ve awˬ poˬ ve, baꞈ hk'o co hk'o ka hk'o laˇ hkuiˇ leh เกษตรกร law poˬ law. Poˬ poˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ le ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˉ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ teˇ maˬ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve hpawnˬ daꞈ ve teˇ nyiˇ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Hk'e te leh, shiˉ lai jaˇ ve teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve le. ภาษา laiˉ ภาษา pawˇ leh pawˇ daꞈ leh jehˬ daꞈ hpawnˬ daꞈ ve cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ภาษา oˇ ve awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui ve bon yaˇ le, bon yaˇ Protestant awˬ moˍ, Catholic leh awˬ hk'e caˬ bvuhˉ le, caˬ bvuhˉ awˬ moˍ leh awˬ hk'e Muslim le, Islam k'oˆ ve naˉ, leh awˬ hk'e ศาสนาพุทธ le, Buddha awˬ moˍ, bon yaˇ Buddha leh awˬ hk'e Islam le shehˆ moˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ hpawnˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve chi ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a loꞈ e. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui bon moˍ kaꞈ laiˉ ceuˇ caˬ kaꞈ loꞈ e ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui สภา awˬ moˍ le, สภา คริสตจักร awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ loꞈ e ve. Hk'e k'o hk'e te leh jehˬ daꞈ ve le. Teˇ hpawˇ law k'o hk'e mawˇ yawˇ hui saˉ naˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'e leh chaw maˇ maˇ k'o teˇ hk'aw jehˬ daꞈ ve, teˇ hpawˇ law k'o hk'e online le Zoom hpawˇ hk'e te jehˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na, hk'a dehꞈ teˇ taw teˇ taw k'o g'a na, teˇ taw teˇ taw maˇ g'a na. Hk'e aˬ ma te le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ oˇ kaꞈ a sheh k'oˆ k'ai peuˬ le, เทศบาล awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ ve cawˬ leh oˇ kaꞈ ca hpawnˬ daꞈ leh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ ve chi yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, chehˇ sha cawˬ sha pyawˬ sha le, dawˇ sha ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ve ภาษา hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ yehˇ ve le k'oˆ leh, oˇ ve awˬ lawn jehˬ daꞈ ve law k'oˆ ve k'oˆ daꞈ ve naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ Doctor สาธนันท์ บุญญาเกียรติ k'oˆ ve, yawˇ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ แม่กิวารี le, มหาลัยพายัพ le, วิทยาลัยแม่กิวารี มหาลัยพายัพ hk'aw ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ kaꞈ คณบดี te ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o aˬ ma te chehˇ naˍ ngaˬ maˇ nawˇ le, a shawˉ yawˇ แนะนำตัว htaˇ ngaˬ maˇ mawˬ leh, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a chi awˬ hk'e hk'a lehꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la gaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le le, mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui yehˬ k'a chi naˍ baꞈ te law ceh k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te law k'o mvuhˇmiˬ chi kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaꞈ nyi hpaꞈ teˇ g'aˇ le, hpaꞈ teˇ g'aˇ chi yawˇ ตัวอย่าง k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ma, ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi ngaˬ kaꞈ oˇ ve hk'aˬ oˇ ve aꞈ maˇ g'aꞈ nyi le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ oˇ awˬ suh shaiˍ aꞈ ca dawˆ ve law k'o, chaw hk'awˇ ca te law k'o, Hk'e te, yaˇ miˇ ma ehˉ a shaꞈ kaꞈ 17 hk'awehꞈ ve. Hk'e te leh a, shi shehˍ yawˇ chaw hk'awˇ ca te le ca dawˆ e ve oˇ hk'e te ve chaw, yawˇ k'oˆ ve a, chaw maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ chaw nyi k'o, yaˇ miˇ ma chi haiˬ jaˇ k'oˆ ve naˉ. Yaˇ ehˉ 17 hk'awehꞈ ceh kaꞈ hk'e te haˆ ve. Hk'e te leh a, chi ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ yuˬ loꞈ la leh naꞈ uˉ te daꞈ ve le. Hk'e te leh k'awꞈ g'aꞈ k'ai k'awꞈ g'aꞈ chaˍ laˬ nyi ve chi awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ leh oˇ hk'e hpehꞈ law ceˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi hteˇ saˍ ba lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ, hk'e k'o ciˉ mehˍ kaꞈ, chaw haiˬ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ k'oˆ ve, yawˇ awˬ meh kaꞈ hk'aˬ hk'e meh le k'o, Taliban k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Taliban k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ kaˇ laˇ k'o hk'e oˇ le, ตะวันออก hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ le, Afghanistan k'oˆ ve naˉ, oˇ ve mvuhˇmiˬ aꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ hui hoˆ bawˆ yuˬ sheˍ ve le, a suhˉ htaˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ meh oˇ ve Taliban te leh hk'e chaw ngaˬ hui ciˉ mehˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ meh awˬ meh kaꞈ oˇ hk'e meh law ceˇ k'o, Taliban k'oˆ leh le. Taliban te ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma kaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ maˇ te mehˍ le, yawˇ hui maˇ taˍ uiˍ. Yaˇ miˇ ma k'o hk'aˬ hk'e te gaˇ-oˬ te ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ tawˆ la ve chi kaꞈ, Taliban ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˇ leh yawˇ hui oˇ hk'e te law ceˇ k'oˆ ma. Chaw aꞈ kaoˇ yaꞈ ve naˉ le, yawˇ hui aꞈ maˇ cawˇ, yawˇ hui aꞈ maˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ law k'o, te luˬ te sheˆ ve naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ leh tawˆ la chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, chaw chi hk'e te ve dawˆ pehˍ cawˇ, oˇ hk'e te cawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve ceˇ oˇ ma. Chi hk'e te leh yaꞈ nyi hpaˍ shaˍ shehˆ hpaˍ shaˍ ve chi yawˇ hui awˬ lawn chi chi hk'e ve teˇ g'aꞈ k'oˆ daꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ hui hpawˇ k'o hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ leh awˬ lawn chi k'oˆ daꞈ ve le. K'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ te le awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e hk'a lehꞈ nyi a nyi ceˇ. Nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ, nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ใช้ความรุนแรง k'oˆ ve htaiˇ kawˇ k'o le, hehnˇ ve tiˉ chehˇ leh naˍ, hk'e k'oˆ le, kiˇ jaˇ ve, hpeh tsuhꞈ ve kiˇ jaˇ ve naˉ, k'aw lehꞈ te maˇ g'a oˇ hk'e tiˉ te chehˇ leh naˍ k'oˆ chehˇ law le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e k'o nawˬ hui hpeh tsuhꞈ ve kiˇ jaˇ law k'o hk'e chi awˬ hk'e cheˆ tawˆ la ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ law k'o hk'e tawˆ e maˇ gaˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpeh tsuhꞈ ve kiˇ jaˇ law k'o k'aw lehˬ g'a k'awꞈ te ve k'oˆ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'a lehꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e hk'a lehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ, hk'a lehꞈ k'oˆ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve le, hpaˍ shaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve law mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ chi teˇ hkui ve yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai law k'o, ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ k'o yawˇ hui chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ a pa taw, chi beuꞈ teˇ co e yawˇ hui leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ yehˇ le le, dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tiˉ yehˇ leh ca dawˆ piˇ ve, yawˇ awˬ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te piˇ ve le. Oˇ hk'e tiˉ te chehˇ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ chi teˇ hkui tawˆ la ve chi awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a naˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Kawˆ ve, a naˍ ve le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ dawˆ la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve hpaˍ shaˍ shehˆ ceuˬ ve le, bon yaˇ leh awˬ hk'e, bon yaˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ law k'o hk'e, caˍ bvuhˉ awˬ moˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Protestant le, hk'e te leh awˬ hk'e Buddha awˬ moˍ leh awˬ hk'e Muslim awˬ moˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ chehˇ law. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi beuꞈ teˇ co e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a lehꞈ nyi ceˇ, yaˇ hk'aˬ hk'e le taˇ pawehˬ baˬ, yaˇ ceh taˇ hpehˇ baˬ, yaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te hpiˆ ca te yaꞈ laˇ law k'o hk'e, awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a lehꞈ le, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ hk'a lehꞈ nyi aꞈ shaˉ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yiˇ hk'a dehꞈ te le, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o caˉ leh chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ lawn cawˬ sheˍ law le, yaˇ ehˉ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ chaw le nawˬ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ le, yaˇ awˇ g'a mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ e kaꞈ le po htoˇ dawˇ maˇ tawˆ, yaˇ awˇ g'a hk'a peu-eˬ teˇ geh mehˇ ve le. Po htoˇ hk'e te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nuˬ e kuˇ hpai kaꞈ te leh taˍ haˉ kaꞈ te leh taˆ e leh, g'aw g'a ga hpfuhˆ ve le, g'a ga hpfuhˆ ve chaw le, yaˇ chaw ca guiˇ toˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e maˇ haˉ leh oˇ, heh hk'aw hku hk'aw aˉ po k'o hk'aw ca zaꞈ ve law ceˇ. Ha lehˬ a maˇ yoˬ k'oˆ le, g'a mehˇ hawˍ a maˇ e le dawˇ haˍ ve le awˇ g'a le, yaˇ awˇ g'a suhˍ hk'awꞈ taˍ leh k'awˇ hk'awꞈ le. Chi teˇ ceuˬ chaw yaˇ ehˉ ve awˬ lawn kaꞈ mehˇ ve kaꞈ le hk'a caweh liꞈ sa taˇ kaꞈ bvuhˬ ve htaꞈ pa taw, hkiˇ jaˇ ve naˉ le teˇ yaꞈ law k'o peuˬ laˇ htaˇ teˇ suhˉ law k'o nawˬ ci naˇ k'oˆ ve chaw law kaꞈ maˇ pui sheˍ le. Yawˇ yaˇ ehˉ toˆ k'o mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ yaˇ awˇ g'aˇ k'awꞈ mehˇ ve k'oˆ laˇ ve chaw, a lo ngaˬ hui ceˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e ve le naˍ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ dawˇ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le awˬ bon daꞈ ve chaw yaˇ ehˉ chaw awˬ pa awˬ e dawˆ la ve aꞈ kawˆ ve law ceˇ, ca guiˇ toˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e maˇ haˆ ve. Hk'e te leh suhˍ daꞈ leh oˇ aˉ po k'o hk'aw ca zuhꞈ ve law ceˇ. K'awꞈ mawˬ ve naˉ le awˬ e toˆ k'o lehˬ, hawˬ a mehˆ g'uiˬ a mehˆ k'ai te le. Chi ve chi awˬ hk'e a sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, kiˇ jaˇ law k'o chi awˬ hk'e a ciˉ k'aw lehꞈ te ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ภาษา awˬ moˍ k'oˆ ve naˉ le, ภาษา awˬ moˍ miˬguiˬ hk'oˆ ve ภาษา awˬ moˍ hehˉ jaˇ ve chi shehˆ moˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pawˆ daꞈ leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve naˉ, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kiˇ jaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ la k'o, a ciˉ k'aw aꞈ ce le. K'oˆ gaˇ ve chi yaˇ miˇ yaˇ ehˉ chi teˇ moˍ kaꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e dawˆ la ve aꞈ maˇ kawˆ law k'o, a ciˉ k'oꞈ e leh kaꞈ le, yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw lo loꞈ e haˉ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ e diˇ puiˉ jaˇ na maˇ leh awˬ pa dawˆ puiˉ jaˇ leh naˍ le oˇ hk'e ve aꞈ yawˇ hui kawˆ jaˇ ve pa taw leh hk'e, aˉ hk'aw lo k'oꞈ e maˇ gaˬ ve le, k'oꞈ e maˇ haˆ ve naˉ. Chi pa taw leh hk'e, leuˉ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve le, kanˉ htaꞈ te chehˇ ve ngaˬ naˉ ne le. Oˇ ve law k'o hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, yaˇ ehˉ chi hk'e taˇ dawˆ k'oˆ ve k'oˆ ma ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ co e k'o hk'e, jawꞈ hk'aw maˇ g'a keu a k'o hk'e yaˇ chi maˇ na puiˉ k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e chi hk'e nawˬ hui yaˇ ehˉ haꞈ law k'o hk'e, jawꞈ hk'aw taˇ keu piˇ ceˇ le, hk'a lehꞈ k'uˉ piˇ hk'a lehꞈ haꞈ piˇ, naꞈ uˉ hk'a lehꞈ te piˇ k'oˆ ve law le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le chi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh yaˇ maˇ mawˬ e law k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ le, g'aꞈ ca taˇ vaˇ kaꞈ yaˇ ceh tiˉ hpehˇ baˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ chi hk'e k'awꞈ k'ai law k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ ve a g'a k'awꞈ hpfuhˇ la le. Hk'e k'o caˉ leh chi teˇ hkui, caˉ leh chi teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve hk'aw mehˉ la ve oˇ ve ciˉ k'oˆ cawˇ e law. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hpu ca leh awˬ hk'e naˆ chiˇ vuiˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ chiˇ luˬ ve aꞈ ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o aˉ nyi teˇ pawˆ awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ ga piˇ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o caˉ leh kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh yaꞈ nyi sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a-oˬ le. Hk'e k'o nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ leh k'awꞈ shuˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ law sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, teˇ hkui sheˍ yaꞈ nyi hpu gaˬ la ve le, a ciˉ k'oˆ laˇ haˍ le, yaꞈ nyi hpu gaˬ la ve kaꞈ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ Doctor Caˬ Haˉ kaꞈ le, yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 200 dollar feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ kaˇ laˇ geh awˬ kaꞈ le ca ca leh caˇ laˇ kaꞈ, kaˇ laˇ kaꞈ le, kaˇ laˇ le kaˇ laˇ chaw ceuˬ kaꞈ 200 dollar piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ 100 dollar taˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร vuiˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ 500 dollar yaꞈ nyi gaˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o 500 dollar ve chi Htaiˇ hpu k'awꞈ pa k'o le chi teˇ hkui 1 dollar ve 32 baꞈ a ciˉ cehˇ g'a law le. Hk'e k'o 16,000, 16,000 hpaˆ hk'e g'a ve le hpu le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o le saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร k'awꞈ vuiˬ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ te a ve maˇ le, ngaˬ hui ma ve hpu maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui ma chaw awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a leh ca vuiˬ leh feu laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a leh g'a ga feu laˇ ve kaꞈ saˍ ma na htawˇ laˬ kaꞈ le awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh g'a ga laˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ g'a ga laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o nyi law teˇ law a sheh nawˬ k'oˆ leh chaw meh kaꞈ k'awꞈ hteꞈ a laˇ leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ภาคใต้ chehˇ ve le, ภาคใต้ chehˇ ve chaw kaꞈ, a nyi shawˉ htaˇ kaꞈ oˇ laˬ ve law le, 2500 baꞈ le, naˆ chiˇ awˬ pon k'oˆ leh le, ฟ้าทะลายโจร naˆ chiˇ awˬ pon k'oˆ leh yawˇ kaꞈ 2500 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve law le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, yawˇ caˬ hkui meh ve le caˬ hkui. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ ga daꞈ ve le, caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ chaw awˬ pon kaꞈ yawˇ kaꞈ taˇ laˇ jaw ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ ภาคใต้ เบตง chehˇ ve le, yaꞈ shawˉ naꞈ naꞈ uˉ g'a k'awꞈ te daꞈ leh awˬ hk'e yawˇ feu laˇ ve k'oˆ leh 2500 baꞈ loꞈ la mawˬ laˇ k'oˆ leh loꞈ la-oˬ le. Hk'e k'o hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ laˇ ve law k'o hk'e Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ Hkriꞈ piˇ g'a te keu leh awˬ hk'e awˬ bon hkawˇ teˇ yaw laˇ-oˬ le. Hk'e k'o, chi awˬ suhˉ hpawˇ ve k'awꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ caˉ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca vuiˬ leh awˬ hk'e awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ law teˇ law le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ a shaꞈ caˉ ve naˉ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e anˇ htaˇ, a suhˉ teˇ nyi nawˬ hui hteˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ po, anˇ htaˇ lo ma le. A suhˉ teˇ nyi kaꞈ oˇ hteˆ tuˬ awˬ pon vuiˬ laˇ ve awˬ hteˆ maˇ g'a heˆ le. Hk'e te leh hk'awꞈ chi po hk'e hteˆ teh-oˬ le. Chi teˇ hkui le hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi feu piˇ tuˬ le naˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ caˇ laˇ g'awˆ chehˇ ve, caˇ laˇ g'awˆ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ maˇ g'awˆ g'a sheˍ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o nyi law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve chi hk'e kaꞈ shuˍ leh awˬ hk'e kaꞈ lawˬ loꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ hk'aˆ tiˉ lawˬ loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ. Oˇ hk'e te leh, hk'e te leh ngaˬ ciˉ leuˆ nyi chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o hk'e maˇ g'a law k'o kaꞈ nyi ma taˇ loˍ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, mawˇ chi awˬ hk'e maˇ maˇ jaˇ le. Hk'awꞈ chi po ceh cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ-a le. Ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ-a k'o le, shu maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ-a le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ feu piˇ g'a tuˬ yoˬ naˍ le. Yaꞈ nyi maˇ g'a feu hk'e k'o, maˇ heˆ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chaw loˍ jaˇ, loˍ jaˇ ve le, loˍ jaˇ ve oˇ hk'e law k'o, โทรศัพท์ awˬ to te te laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ e nyi ve le. Teˇ hpaˍ teˇ k'o g'a caˇ law. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ ca yuˬ laˇ ceh mawˬ ve a. Yaꞈ puiˉ kaꞈ oˇ ve ngaˬ oˇ ve chaw ciˉ mehˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ law le. Yawˇ hui chi awˬ hk'e chehˇ kuiˬ maˇ vuiˇ leh le, a chi a hpuiˇ saˍ saiˇ hk'aw ceh chehˇ a ve a pa taw leh awˬ hk'e mawˇ shuˍ hpfuhˇ awˇ ngaˇ chi baꞈ maˇ g'a peuˬ tuˬ ve aꞈ, yawˇ hui a kuˬ laˬ leh awˬ hk'e ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca yuˬ la tcuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ le. Shehˆ g'aˇ le piˇ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a feu laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ meh caˇ laˇ g'awˆ g'a peuˬ a laˇ k'o le. K'o hpaꞈ nyi maˇ awˬ leuˉ maˇ k'ai le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw yoˬ ve kaꞈ suhˉ awˬ kaꞈ hpaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o le, chi kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh caˬ hkaˇ bon yawˇ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment laˇ taˍ ve htaꞈ g'aˇ leh le zuhꞈ e yoˬ le. G'a jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o เกษตรไร่ชาได้ไหมคะ เกษตร oˇ ve laˬ miˬ te a ve teˇ moˍ chaw le, เกษตรกร awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e a mawˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ caˇ laˇ maˇ g'a keu a ve hehˉ le. Laˬ miˬ te a ve maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ la yaˇ miˬ te a ve toˉ k'o k'oˆ mawˬ le. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ ngaˬ hui htaˇ, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร chaw nawˬ hui kaꞈ shaˍ vuiˬ g'a ve mehˍ le. Vuiˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haw a ve cawˬ le, ฟ้าทะลายโจร le. Htaiˇ miˬ chaw awˬ pon maˇ heˆ mehˍ le, ฟ้าทะลายโจร laiˉ g'aˇ Htaiˇ miˬ chaw awˬ pon k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ lawˬ laˇ ve laiˉ kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˬ a nyi gaˇ caˇ nyi gaˇ k'oˆ leh, Htaiˇ miˬ chaw awˬ pon ca laˇ ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw shu piˇ tuˬ ve awˬ pon le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง cawˬ yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ. Nawˬ leh คุณสมบัติ le shu te a ve hk'aˇ suh geh a law k'o le, โครงการคนละครึ่ง ve nawˬ tawˆ la leh บัตรคนจน awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve บัตรคนจน awˬ suhˉ nyiˇ laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve chaw, โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ piˇ a k'oˆ law k'o ma, maˇ yehˇ puiˉ ve le oˇ teˇ moˍ le. Naˍ baꞈ teˇ oˇ hk'e te a ve ceˇ le, oˇ teˇ moˍ g'aw lawˉ piˇ tuˬ le. Liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ te haˉ leh maˇ g'a naˉ k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ feu laˇ ve ceˇ le. โครงการคนละครึ่ง hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ, a sheh htaˇ maˇ g'a na taˆ e leh ceˇ. Teˇ chi ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Le Tachileik hpawˇ kaꞈ nawˬ hkawˇ law na chehˇ a ve mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ yaˇ suhˍ, laˇ yaˇ miˬ te a ve teˇ moˍ chaw เกษตรกร awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve yoˬ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve htaꞈ na chehˇ ve mehˍ daꞈ jaˇ ceˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ. K'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Bon lawˬ daꞈ ve maˇ cawˬ laˇ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Bon lawˬ daꞈ ve chaw suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ceh mehˍ le. Bon lawˬ daꞈ ve ngaˬ hui shawˉ teˇ suhˉ gaˬ la tuˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 19 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ taˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui nyiˇ taw pehˍ a ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ taw law k'o bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ caˉ daꞈ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw mvuhˇ hpeuꞈ a tcuhˉ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ lawn leh taˇ hkuiˇ hpawˇ law k'o le, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve peuˬ law k'o naˉ le, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ ciˇ pehˍ awˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ leh le, Chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, a miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, naˆ lawˉ k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ ma mvuhˇmiˬ ve hk'a gaˬ naˉ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Liꞈ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ taˍ ve a shu bvuhˬ a ve liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ le. Hk'aˬ hk'e te a ve chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a ciˉ pehꞈ mui a le naˉ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'a daꞈ ve naˉ le, liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'a maˍ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ hk'a ciˉ pehꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ le, yawˇ ve yawˇ bvuhꞈ a ve yawˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ k'a maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui leh shiˍ ve le, saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma htaꞈ le, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ piˇ ve maˇ jaˇ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ law k'oˆ ma le maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma laiˉ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˍ g'a ve naˉ le, yawˇ ga piˇ a ve k'oˆ kaꞈ hk'e k'oˆ le, Laˇ huˍ hkawˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o paˇ k'oˆ ve le, yawˇ bvuhꞈ tawˆ ve naˉ, yawˇ bvuhꞈ tawˆ ve, Htaiˇ miˬ chaw k'o hk'e, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ piˇ ve k'oˆ ve le, ครูเพลง k'oˆ ve ศิลปิน oˇ hk'e ve naˉ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ mui a leh naˉ uˉ te daꞈ ve hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhꞈ ve Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ te leh ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a gaˬ naˉ le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhꞈ teˇ diˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ baˉ te tawˆ jaw ve, a lo liꞈ hkawˇ peꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ k'a laˇ k'o nyi ma haꞈ kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, zaꞈ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'oˆ maˍ laˇ ve na sha jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na kuˬ awˬ canˬ ceˇ โควิด aꞈ kawˆ jaˇ k'oˆ ve hehˉ le. Shu htawˇ laˇ shaꞈ teˇ laˬ kaꞈ haꞈ piˇ maˇ taˇ leh saˍ laꞈ teˇ ca nawˬ hkiˉ jaˇ leh saˍ laꞈ ma oˬ g'a na k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ ceˇ e le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ haw jaˇ ceˇ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ maˇ zuhꞈ e sheˍ leh le maˇ baˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, ngaˬ hui awˬ meh, ngaˬ hui geh awˬ meh teˇ haˉ le, teˇ haˉ leh teˇ haˉ yaꞈ nyi teˇ nyi laˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve law le. Yawˇ hui geh awˬ le aˉ meh aˉ teˇ haˉ yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw pe to hpawˇ le awˬ viˉ ma viˉ la วันจาก kaꞈ le htu le suhˍ feu laˇ shehˍ ma yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ ceˇ le, law na ve ceˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi haw jaˇ mehˍ ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Mui awˬ hk'aw chaw kaꞈ na ve ceˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ ngaˬ aˉ hk'aw le hk'aˬ hpawˇ le naˍ le nawˬ aˉ hk'aw le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Huˍ hpuˉ hk'aˆ chaw kaꞈ na ve law suhˉ mehˍ ve le, law suhˉ le awˬ viˉ paˍ law suhˉ le. Law suhˉ ceˇ law suhˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mui a taw baˇ hpawˇ kaꞈ na ve ceˇ le e. Iˉ daw ca kawˉ saˍ laꞈ teˇ ca yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Le daw caˍ k'oˆ naˍ hk'e k'oˆ naˍ maˇ suh le. Maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ paˍ kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw piˇ le. Hk'a peu-eˬ g'aw piˇ a ceˇ. YouTube hpawˇ maˇ maˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ chawˇ te laˇ ve mehˆ na va chaw kaꞈ na ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ shehˍ ma awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Kaˇ awˬ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ na ve kaˇ daꞈ jaˇ teˇ k'oˆ a law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ hk'e le YouTube hpawˇ ngaˬ hk'aˇ nawˬ cawˇ ngaˬ awˬ ha teˇ maˬ htawnˍ leh teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi leh g'uiˬ yoˬ ceˇ. Te leh, cuˇ mui leh nawˬ tawˇ yaw k'o nawˬ yaw k'ai ngaˬ cawˬ paˇ nyi leh nyi chehˇ g'aw. Caꞈ k'aꞈ ehˉ kaꞈ ceˇ sha tawˇ maˇ yaw htaˇ k'o le, teˇ g'aˇ yaw htaˇ k'o teˇ g'aˇ k'ai chehˇ la k'o k'ai naˍ k'ai law. Pe to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Ha k'oˆ k'ai loˬ teˇ pawˆ leh. Awˬ bon jaˇ le hk'e k'o teˇ maˬ heˆ law le. Saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ g'a k'a maˍ piˇ a ceˇ. Liꞈ hk'e k'oˆ leh liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma htaꞈ hu tawˆ ve k'oˆ ve ceˇ e le. Saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma htaꞈ hu tawˆ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ le. Ngaˬ hui ma tawˇ hkawˇ yaw maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw tawˇ hkawˇ gu laˇ ve awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ, hpaw taˇ puiˉ le. Naˆ tsuhˇ awˬ pon kaꞈ taˇ, hpaw taˇ kaꞈ taˇ, a lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve liꞈ bvuhꞈ loꞈ la teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Na hti caꞈ suhˍ k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ caꞈ suhˍ k'oˆ leh, hai, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Chehˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Chehˇ tawˆ-oˬ mehˍ, chehˇ awˬ bon jaˇ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ, chehˇ tawˆ-oˬ ce le. Hk'e k'o hk'e, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ lonˉ juˆ taˆ la ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e Sawˉluꞈ caꞈ law k'oˆ leh, maˇ htaˆ paˍ law, lawˇ pfuhˍ, maˇ htaˆ paˍ lawˇ pfuhˍ kanˉ te te g'a chehˇ sheˍ awˬ laˇ ceˇ ngaˬ paˍ k'oˆ ve le le. Kanˉ maˇ te le. Sawˉluꞈ caꞈ lawˇ chi hk'aˬ le. Maˇ htaˆ awˬ pa k'oˆ ngaˬ paˍ k'oˆ ve le. Maˇ suhˍ le, a suhˍ teˇ g'aˇ na maˇ htaˆ awˬ pa ngaˬ viˉ ma chaw maˇ htaˆ meh ve htaꞈ pa taw maˇ htaˆ e maˇ htaˆ pa k'oˆ ve le ngaˬ pa ngaˬ yaˇ le. Sawˉluꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve Sawˉluꞈ leh naˍ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ leh, kanˉ te chehˇ shawˍ laˇ ceˇ, kanˉ maˇ te-o le, yawˇ peˍ seˍ caˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ haw jaˇ ce le, haw jaˇ mehˍ k'oˆ law ma. Ngaˬ hui ceh kaꞈ haw jaˇ leh e hpaw baˬ ve le, e kaꞈ hpaw hpaˇ lo kaꞈ hpaw yaꞈ puiˉ. Viˇ k'oˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, are you on a couple of house? Aˉ hk'awꞈ te le, te chehˇ a ve yoˬ le, chi aˉ hk'awꞈ mehˍ le. Aˉ hk'awꞈ mehˍ le, ngaˬ huiˉ ma bawehˇ ehˉ hk'awꞈ yoˬ le. Aˉ hk'awꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ chaw, 1 ชั่วโมง leh k'oˆ chehˇ ve na. Oˇ hk'e daꞈ yeˬ laˇ caˬ sehˉ k'oˆ leh, nawˬ g'aw maˇ piˍ leh ngaˬ saˍ kaˇ peuˬ te hpiˇ ve maˇ g'a na k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a le, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ce, awˬ bon jaˇ mehˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Mehˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a jaˇ ve, awˬ suhˍ bawˆ jaˇ ve le, chi hk'e te k'oˆ laˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o, k'awꞈ nawˇ la ve le. K'awꞈ k'oˆ k'oˆ te chehˇ g'a mvuhˇ caˇ leh teˇ naˍ liꞈ kaꞈ k'awꞈ te k'ai la ve le. Ngaˬ cawˬ naˍ jaˇ. Chi teˇ hkui mui kuiˬ maˇ cawˬ law ma, ngaˬ nyiˇ g'aˇ mui kuiˬ maˇ daꞈ leh cawˬ naˍ jaˇ k'oˆ ve suhˆ kuˉ pui hk'oˆ mui a leh le. Hk'e te leh cawˬ naˍ ve saˍ ma na hkaˇ bon mui a hpehꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve. K'awꞈ te tuˬ naˍ maˇ suhˍ mvuhˇ hawˉ cho fa jeh k'awꞈ yehˬ k'o k'awꞈ haw ve le, mvuhˇ hawˉ k'o cho fa teˇ k'o cawˬ ve mvuhˇ k'awꞈ tsuhˇ teh k'o maˇ k'awꞈ k'ai leh maˇ hpehꞈ. Teˇ htawˇ nuˇ lehˬ ve teˇ maˬ nyiˇ maˬ heuˆ gaˇ ve le. Hk'e kaꞈ ciˉ nyi a nyi shehˍ mehˍ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o g'a tuˬ ve, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo. Oˇ hk'e le, นพดล co paw k'oˆ leh ไม่ได้แชร์ก็นอนไม่หลับเหมือนกันครับ le. Oˇ maˇ g'a chehˇ laˇ k'o yawˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ law le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e a pi ma suhˉ teˇ haˉ hto loꞈ la ve chi g'a-oˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a sheˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh นพดล k'awꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ feu taˆ laˇ tuˬ le, awˬ chi nawˬ suhˍ laˇ ve Laˇ huˍ ma le. A lo Laˇ huˍ chi hpehꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ le, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ leh le te maˇ puiˉ leh. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ ve le, yawˇ hui te maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Feu taˆ laˇ ve le, Kim Ki k'oˆ naˍ maˇ k'oˆ a na maˇ suhˍ Sunny le, ภูมิสิทธิ์ le, Techno ceˇ mehˍ le, Techno, Na bon law kaw Yahoo le, a lo laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ ha laꞈ ma peuˬ lonˉ feu taˆ laˇ ve te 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo YouTube hpawˇ kaꞈ awˇ ha hpaˆ loꞈ la law mehˍ le. Awˇ ha mehˆ ngaˇ ha g'aˇ hk'e taˆ oˬ le, yaꞈ shehˍ htaˇ le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la law le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw saˍ laꞈ ca hpawˇ hkaˇ bon chaw ehˉ kaꞈ hpawˇ leh hpaˇ lo kaꞈ hpaw hpehˇ laˇ k'oˆ ma ngaˬ hkui sheh kuˇ na ve chaw meuˇ ma. Haw jaˇ te laˇ leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ le, chi hk'e ma e ce le yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˬ nyi a daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ coˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi suh a tcuhˉ k'awꞈ nehˬ la ve hk'e k'ai law hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh le. Nawˬ hui a naꞈ oˉ g'a te maˍ k'o ha lehˬ jaˇ leh awˬ hk'e nyi ma sha laˇ ve a pa taw le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'ehˆ shiˍ te leh nyi ma sha laˇ ve a pa taw leh a shaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ caˇ laˇ ve hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui hk'a lehˬ chiˇ mvuh ha lehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon chaw hk'e kaꞈ k'oˆ la ve mehˍ le. Na kuiˬ k'o na le, maˇ na kuiˬ k'o taˇ na le, maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ te chiˇ mvuh e le. Nawˬ hui chiˇ mvuh laˇ kaꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ htawꞈ nyi ngaˬ shaˍ le hk'e taw e daꞈ ve le. Maˇ daꞈ ve daꞈ ve shaˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ไม่อ่านของเราเลยค่ะ ceˇ, ดูทุกวันค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Friend Pro le, Friend Pro le. Awˬ na teˇ maˬ hk'e shu suhˆ baˬ law le, hk'e te leh awˬ hk'e Friend Pro le lawˬ hkawˉ la ve mehˍ le, shu suhˆ baˬ law. Tawˇ hkawˇ a ma yehˇ naˍ maˇ suhˍ le hk'e te leh, ทุกวัน ดูทุกวัน ครับ ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ le. A sheh teˇ hkui maˇ mawˬ leh maˇ g'aw laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, chi ve awˬ ha hk'e te laˇ ve kaꞈ le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o leh meuˇ ve slogan leh le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. A lo ma teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la laˇ. Aˬ, nawˬ k'oˆ teˇ haˉ le le teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon kaꞈ naꞈ k'oˆ ve, yawˇ leuˇ ve le. Chaw mawˇ chi hk'e leuˇ puiˉ jaˇ law mehˍ. Mawˇ laˬ law ngaˬ kaꞈ ngaˇ chi ve awˬ hk'aw lo le le le, shawˉ teˇ ha pa ngaˬ happy birthday mehˍ. Hk'e kaꞈ paˍ tuˬ hehˉ le chi teˇ hk'aˇ. Hk'e ceh yoˬ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˬ daꞈ jaˇ laˇ. Hk'aw teˇ hk'aˇ hoˆ pehˍ leh naˍ. Hoˆ pehˍ maˇ k'awꞈ g'a leh naˍ. Maˇ nyi la la ve. Hoˆ pehˍ k'o